Makan guys. Oke, sore hari ini gue mau makan telur dadar Padang. Ada daun singkong, ada sambalnya juga guys. Ini porsi yang luar biasa menurut gue, banyak banget. Seperti biasa guys, jangan lupa buat selalu mendukung channel gue dengan mengklik tombol like dan subscribe-nya, agar kalian tidak ketinggalan video terbaru setiap harinya guys, oke? Seperti biasa, mari kita membaca doa dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban amin. Kita minum dulu guys, oke? Bismillah. Mantap. Wah, mantap banget. Ini telur dadar Padang itu tebel-tebel banget guys. Sambal hijaunya mantap banget. Sayang tadi gua lupa buat beli kerupuk guys. Langsung aja kita makan, oke? Bismillah. Wah, porsi jumbo. Pedes guys, keselak.
Alhamdulillah. Terima Terima kasih kawanku semuanya yang sudah menyaksikan buat konten hari ini. Sekali lagi jangan lupa buat mendukung channel ini dengan mengklik tombol like dan subscribe-nya. Terima kasih, sampai jumpa di konten selanjutnya.